ciao bellezza l'altra bellezza non l'avevo vista l'altra bellezza l'altra faccio una foto con le moto foto foto ma io faccio una foto con le moto non te la devi fare te la foto osteria tant'è se la troviamo giù sei tu che le devi fare io me le faccio voi noi ce l'abbiamo ecco perché mi è scivolata via così dentro la pancia guarda di qua di qua verso me cioè fa professionista ciao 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 ciao